Tingchua ma i herakiangname gau, nemai Tingwang sam ningzung gai ra. Tâtewbe 11, 25 zai 26. Dadege Saulbe je pheu ra hangge Tarsus ’mbe Barnabas tat ti de lei. Zai pechu pa ngaudau lu dege Antiok ’mbe pechu pa nguaguang de lei. Chige kum kat lui herakiangname je nguabam ze baudime je penai ne mâ geteilia ze bam de lei. Zai chi Antiok gene keneime je Christianme acheu ze kûchu railang de lei. Bata perok 11, pedum 25 na 26. Pechai Barnabas au Saul ze pei e Tarsus ga mei di. Pa pechu ngau lu ge, pa pechu ngua Antiok ga guang di. Na mî ge pelane penai ’ngkuame de redau, na hema kedi gede ledeu. Antiok ga de kemlumme de Christianme lei kû rai tu lu. Acts chapter 11, verses 25 and 26. Then Barnabas went to Tarsus to look for Saul. And when he found him, he brought him to Antioch. So, for a whole year, Barnabas and Saul met with the church and taught great numbers of people. The disciples were called Christians first at Antioch. Those who believed and followed Jesus Christ were called Christians. The question here we need to ask ourselves today, do my life reflects to other as a person who believe and follow Jesus Christ? Let us pray. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet communion of the Holy Spirit empower all the believers to live and walk a life of a true Christian today. Amen.